na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampag na magiging. Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, Land Transportation Office Bicol nagpaluwas na nin travel advisory huli kang problema sa trapiko sa Andaya Highway. Bicol Central Station mas nagpipreparar sa pagtapos kang Pasko asin bagong taon. Presyo kang karning urig asin manok sa Naga City People's Mall naglangkaw. Philippine Institute of Civil Engineers nagkondusir kang sadang ika-19th Regional Technical Conference sa Naga. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Bako ang pag-arabutan kan mga mapasko asin mabagong taon na sa syudad ni Naga asin ibang parte kan Camarines Sur ang pinag-aandaman kan manehamiento kan Bicol Central Station. Imbis ang pagbaralikan kaini sa masunod na bulan. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Bako ang pag-arabutan kang pasahero hali Metro Manila ang binabantayan ka manemento kang Bicol Central Station urog ng unya na paabuto na Pasko asin bagong taon, kundi ang pagbaralikan kaini sa primerong semana kang Enero o pagkatapos kang bagong taon. Inisubuot ang sedang pinagkukonsiderar na sibot ang terminal sa syudad kang Naga. Susug ki Bicol Central Station Terminal Manager Roderick Reforzado, mapon sida magbilang ka nag-aarabutan na pasahero sa Desyembre 20 hasta Desyembre 30. Taon na akong instructions, especially sa mga nasa operation sa terminal, na kaipuan, number one, kaipuhan, hitaunin da sa kuya, hinapon na daily trip arrivals, itong hali sa NCR and diretso dito to sa Bicol, and then ang tigtaw ko sa indang mapon kami kang monitor from December 20 to December 30. Sa primerong semana naman kang Enero, nayo ang baralikan sa Metro Manila kan mga nagpuruli kan Pasko. Nagkakaigwaman subot sindaning pagtipon kang datos kang urual daw na nagbabiyahing bus paluwas sa Bicol Central Station. On the part of sa Bicol Central Station muna kita, sa parte ng Bicol Central Station, ang bulan na December, actually, pigo-consider mi lang siyang normal operation. Pero, yun din iyan, ginagamit mi para makagather kami kan data kung samuyang preparasyon para sa first week of January. Actually, ang first week of January, yung pigo-consider mi na magiging peak ang operation sa loob ng terminal. Dahil iyan si panahon na maurli na, so sa tuyang mga tugang urli di sa Bicol para mag-celebrate kang Christmas and New Year. So first week of January talagang sisibutan ni. Ang bilang kang pasahero naglalaog sa Bicol Central Station ang nagiging basyan kang manehamiento kang terminal kung kinakaipuhan nila mag-request ng dagdag na units nin bus na mabiyahe para makapuruli si mga nagpasko asim bagong taon sa Kabikolan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 12 hasta 14 oras ang biyahe kan mga hali sa Metro Manila pasiring sa Bicol na pwede pa subuot maglawig kung padagos na magiging malala ang problema sa trapiko sa parte kan Ragay asin Lupi, Camarines Sur. Susug ki Bicol Central Station Manager Roderick Reforzado, pwede pang maglawig ang biyahe kan mga motorista mientras na nagrarani ang Pasko asin bagong taon. Hulita makakasabay subuot kan mga pampasaherong bus ang mga pribadong lunadan na mapuli man sa indang kanya-kanyang probinsya. Baka ang biyahe abuton, sa estimate ko, baka abuton ang biyahe from 18 hours to 22 hours. Why? Dahil ngayon na weekend, mas madakol ang mga mabiraheng PUVs, public utility vehicles. Iguana ang aram ko, iguana nagkuroang mga special permit Dahil dakol mo niya pasahero sa Metro Manila. So gustong sabihin, day kakayahon katuman mga daily trips, regular daily trips sa mga terminal duman. So kay kuhanin nindang mag-augment din. So sa paagi ka mga special permit para makatabang. So madagdag ang mga mabiyahe.
Pandua, si may mga sariling sasakyan, mga private cars, mabirahe din to. Di sa to. Ang gusto kong sabihin, madagdag ang mga sasakyan sa tinampong. Pag nangyari yan, kaya ko nasasabi na baka ngayon na weekend, ang maging biyahe is 18 to 22 hours. Sa kasumpay na Bareta, nagpaluwas naman in travel advisory ang Land Transportation Office Bicol para sa mga motorista na hali Metro Manila na mapasiring sa Visayas asin Mindanao na maging maingat sa saindang pag-agi sa parte kan Ragay asin Lupi Camarines Sur, huli kan mga naraot na tinampo durante kan mga pag-uuran kang nakalis na simana. Maging ang mga hali sa Metro Manila pasiring sa Camarines Norte ang pinapalikayman huli kan pagkakaigwanin landslide sa tinampo sa Labo, Camarines Norte. Presyo kan karning urig asin karning manok sa Naga City People's Mall naglangkaw. Aramon taman kompletong detalles kayan sa report ni Cristina Valenzuela. Mientras na nagrarani na ang Kapaskuhan, may paglangkaw sa kada kilo kan karning urig asin manok sa Naga City People's Mall. Tuminaas nin 100 pesos kada kilo ang presyo kan ribs. Ang dating 200 pesos kada kilo nin ribs, nasa 300 pesos na. Sa maskara, 260 ang dating 250. Inaasahan man na malangkaw nin 10 pesos hasta 20 pesos kada kilo ang presyo kan samsam, pork belly, asin pata. Ang presyo kan samsam asin liempo nagpapalo sa 350 kada kilo. Ang pigi, kasim, abaga, asin pork chop nasa 340 kada kilo. May pagbawas man sa presyo kan buto-buto, 280 ang dating 300, asin ang dating 260 kada kilo nin atay, nasa 250 pesos na sana. Susog kay Sir Joel Cape, nasa 10 pesos kada kilo ang paglangkaw kan presyo kan karne sa merkado, kasabay man kay ni ang pagtaas kan sa indang kapital. Hali sa 155 kada kilo na buhay na urig, uminabot sa 195 kada kilo. Nagdedepende man ang presyo kan karning urig sa merkado publiko sa presyo kan bunuo na urig na sa indang nababakal. Pinagaandam ni Sir Joel na makusog ang barakalan ngunya na holiday season. Halos 10 pesos man lang compare sa din lang kang kapital mi. Dahil andara na sa Moya kan live halos 195 na. Hali sa 155 kam bago magbagyo. Data po pa maaraman sa maabot na okasyon ta. Nagdedepende man po kami sa kapital. Halimbawa, pag nagdagdag naman ang live weight, pag nag 200 sinda, 210, maobliga kami magdagdag dahil maaano naman kami. Sa samsam, sa pork belly dahil sinda. Tapos sa pata front, yan ang mga barakalon kapag season na araw kaya. Siguro madagdag 10 to 20. Pero di man mapara dagdag na 20, mga 10 pesos lang kami. Sa ngunyan, ini-expect me na makusog pero dahil panggayo. Pero may time, araw kansor ba, magayon ngunyan, maluya. Depende sa aldaw ta, kansor ba na kaya mahal si sira, sa kami si nababakalan. Ngunyan, medyo maluya-luya. Tapos nagraray-ray man lang kapag albaw kami may mga soki man kami ng may mga soking mga hotel o doon man kami nakakaano. Kumbaga may rasyon na nakakadagdag na benta. Sana po magdagdag sa ang para bakal na okasyon na Pasko tapos maabot na bagong taon. Apwera sa presyo kan karning urig, may paglangkaw man sa presyo kan karning manok. Ang dating 220 kada kilo, nasa 230 na. Ang sarong bilog na manok, inaabot na nin 280 ang dating 250. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, may paglangkaw manin 20 pesos kada kilo sa puting sibuyas. Ang dating 120 pesos, nasa 140 pesos na ang kada kilo. Sa sibuyas na pula, nasa 100 hasta 120 pesos kada kilo na ini. Asin may posibilidad na umabot sa 140 pesos kada kilo, mientras na nagrarani ang Kapaskuhan. Ang bawang nasa 140 hasta 160 pesos ang kada kilo. Si sibuyas kaya, 100, 120 ang kilo. Pero, ngunyan kang season na maabot ng December 25 yata. Siguro sibuyino na, mahal na. Mahal na kaya katawang kapital. Siguro, sabi ninda, 70, duman pa lang. Siguro, pag pakilo igdi, mga 120. Ang kilo ka 140. Sa bawang, 700, may 720, may 750. Ang pabakal may mga 40, 140, 160 to 140.
Sa pagbabalikan news break, mga wanted sa lay na taga-Goa asin Bombon Camarines Sur arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Congressman pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tao kan mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging Siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Congressman pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tao kan mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa December 23, mapuunang magpabakal kan mga otorisadong paputok ang mga may permit na magtinda kaini sa syudad ni Naga. Nakaayos naman subuot nin mga papeles ang mga paratinda as ininahalat na lang ang petsa 23 hanggang 31 nin Disyembre para makapagtinda nin mga ligtas na paputok sa publiko. Susug ki Mr. Neptali Pabines, katabang ang Public Safety Office as in Naga City Police Office, sa pag-check sa 35 na stall na pinagtagama sa mga matinda. Yaon man ang Bureau of Fire Protection para sa pag-inspeksyon kan mga bodega para masiguro na mayong nagsasaray nin paputok para makalikay sa kasulo. December 23, amot na po yan December 31, mapiston sila dyan sa may Riverside. 35 po yan, nakalista. Nag-seminar na sinda, nagpuan ng mga permits, kompleto na po sila, mapisto na lang. Katabang po ang PSR Police, hindi po mahiling kayan, maikot. Pati ito pong mga goro-boro bodega ninda, inspection po ito kan Bureau of Fire, kan Police, kan PSO.
Nagpaluwas kang bulan ning Nobyembre ang head office kang Department of Trade and Industry ning bagong suggested retail price para sa mga Noche Buena products para sa paabuto na Pasko asin bagong taon. Susog kay Camarines Sur DTI ay Provincial Director Mr. J. Ablan na ipasunod dinda ang bagong suggested retail price sa huring simana kang Nobyembre. Huli ta pinagpapasunod pa ang price freeze matapos ang bagyong Christine. Ang head office B, third week of November, din bagong SRP or price guide sa Noche Buena products. Alagad, nakapuon lang kami sa DTI Camsur last week na kasi talagang nabisi kita duman sa pag-ensure kang price freeze, duman sa basic necessities. Kasi that time, igwang duwang na i-report sa mo na medyo nagva-violate, one from Naga City and one from Nabwa. Pero ang ginibo kita kang enforcement officer mi dinumanan, so yan sa supermarket pig call so attention and tulus-tulus pig adjust sa presyo base duman sa dapat talagang presyo katong sardinas. So ang rason kaya nagbakal lang siya duman sa another retailer kaya nagluwas na nagmahal, pero pig explain mi nasa lindong kita nin state of calamity. Sa police report, dai naging ulang anharayong lugar kan Barangay San Ildefonso, Bulacan para dai mahanap asin maaresto kan mga operatiba kan Goa Municipal Police Station ang 36 anyos na suspek na si Arnel Acayen na nag-iistar sa ngunyan sa Purok 3 Barangay Bantog, San Miguel, Bulacan. Siya naatubang sa kasong 2 counts in acts of lasciviousness na may piyansang 12,000 pesos ang kada saro. Sa ngunyan nasa kustudiya pa kan San Ildefonso, Bulacan ang nasabing akusado. Sa iba pang police report, ranked number 2 sa Municipal Most Wanted Person ang suspect na si alias Joel, 47 anyos, sarong park attendant kan Barangay Siyembre, Bungbon, Camarines Sur na inaresto kan suudma. Huli kan warrant of arrest para sa pagbalgar kan duwang seksyon kan Republic Act 9262 of Violation Against Women and Its Children Act na may piyansang 40,000 pesos ang lambang saro. Ang akusado ang nasa kustodiya ngunyan kan Bunbon Municipal Police Station. Padagos pa sa mga bareta, Philippine Institute of Civil Engineers nagkondusir kan sa indang ika-19th Regional 5 Technical Conference sa siyudad ni Naga. Ang kompletong detalye aramon ta sa report ni campus correspondent Ace Sungwad. Ang Naga College Foundation College of Engineering PI Student Council naging dakulang parte kan 19th Region 5 Technical Conference kan Philippine Institute of Civil Engineers na ginibo sa siyudad ni Nagang kunya na taon. Anas sabing conference, igwan temang building global partnership, bridging boundaries and fostering new technology toward a more resilient and sustainable development. Asin nagtaon ng pagkakataon na mabisto asin makanood ang arugindang mga estudyante sa mga eksperto sa nasyon asin sa rehiyon pag-abot sa industriya kan civil engineering. Unang-una masaya kami sa naging result ng RCES 2024 and it was a team effort. Yung tagumpay namin ay hindi lang dahil sa officers. Kumbaga, ito sa collaborative effort or team effort ng bawat isa, officers, advisors, and also the College of Engineering. Masaya kami sa naging tagumpay namin at nagpapasalamat kami sa lahat ng tumulong. Marami kaming natutunan throughout the RCES 2024. Unang-una dyan is the camaraderie or friendship. Aside from being alam namin na nagpunta kami doon to compete. Marami din kaming naging kaibigan na mga taga-ibang school. And at the same time, na-expose kami sa aming field. Kasi throughout the seminars, marami kaming natutunan. Unang-una, before mag-start ng event, sinabi ko sa mga team leaders namin na kasi pinili lang namin ng bawat event. So, dapat, ang sabi ko, kung hindi tayo mag-champion, at least may place. So, yung good pressure na sinabi ko, in-impress ko sa bawat participants namin is na nandoon. And I think yun yung nag-instill
para mas maging competitive, yung eagerness na manalo ng bawat participants namin. I'm really happy kasi out of 13 competing schools, mataas yung placement namin at marami kaming champion. Pinagparte sa paran inikan mga civil engineer hali sa manlain-lain na probinsya kan Bicol asin may obhetong dugangan ang kaaraman kan sa indang mga miyembro pag-abot sa pag-practice kan sa indang propesyon. The goal of the PICE is to make every Filipino civil engineers aware of what is happening, and so that they will have continuous additional knowledge in their daily practice of the profession. So this is in line with the national, and this is also the avenue so that we can transfer and provide the region of what is happening within the national level organization of the PICE. An orog pang pagtibayon ang paggibonin mga infrastruktura asin resiliency kan mga ini kontra kalamidad ang nahihiling na karahayan kan mga siring na aktibidad ni Engineer Philip Arthur Sedalia ang First Vice President kan PICE Naga. I think this Regional Technical Conference is napapanahon, no? Because here in Bicol, recently nakaranas tayo ng mga disaster, which is first time kong nalaman din na binaha ang Naga na ganun kagrabe. So, yung mga topics dito, very related na makailangan natin maging resilient and of course, maging sustainable itong Naga City. Why? Of course, yung being resilient, dapat yung mga buildings natin is kayang-kayang matugunan yung kailangan ng ating mga mamayanan, especially yung mga residents. Kasi pag once na may mga typhoons, earthquakes, magkaroon ng collapse ang building, so buhay ang kapalit. So because of this conference, nabibigyan ng mga improvements or techniques or any other mga bagong knowledge, especially coming from outside and of course from national. So ma-implement dito sa region natin, sa Bicol region, especially dito sa Kamsur. Lalo-lalo tayo, parati tayong dinadaanan ng bagyo and hindi rin tayo ligtas sa mga sakuna, especially yung lindol din. So meron din tayo ditong fault line na malapit. So yung as a civil engineer, dapat very educated tayo na kailangan natin yung lahat ng mga binibuild natin, kalsada man yan, or even yung buildings, ay dapat resilient. Para sa One Media TV 48 Naga, A Sungguad, Newsbreak. Mga dugang 6 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumayong official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Naga City Police Office man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tawag ng mga issue sa war on drugs, palagos man subot ang higit na ang tubig baha nung dinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation. Sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan ngayong taon, isa puso natin ang diwa ng pagkakaisa, ang pagkilos ng magkakasama bilang isang komunidad at isang institusyon. Ang Pasko ay panahon ng pagtutulungan kung saan wala dapat maiiwan at ang bawat isa ay bahagi ng pagbangon at tagumpay. May this season inspire each and every Tiger to reach out to those in need, extend our blessings, and build a stronger NCF community and beyond. Together, let us move forward with a commitment that no one will be left behind. Let us ensure that every Enciano, Nagueño, and Bicolano is valued and uplifted. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Paskong may pagkakaisa.